Hola, muy buenas, gracias por visitar mi canal. Ante todo, quería enseñaros en este canal el montaje de tapas de potencia, subwoofers, altavoces, radiocassettes, el sistema de ecualizaciones, sonido para cómo poder regular un subwoofer, que hay mucha gente que no llega a entender el tema de instalación o de ecualización de un amplificador. En primer lugar, quería comentaros que yo aquí tengo puesto un radiocassette Pioneer modelo X8500BT, ¿vale? Sistema con Bluetooth. Un amplificador Alpine PDX V9 de 5 canales, 4 canales a 100 vatios RMS y un canal a 500 vatios RMS a 4 ohmios. Aparte tengo puesto un subwoofer de la marca Hertz de 500 vatios RMS, que son un tipo de subwoofer con cajón abierto con una calidad de sonido impresionante. Me gustaría que vieran un poquito el sistema de calidad. Ya no te digo por potencia, porque según el coche o según el aparato que tengo yo de grabación de vídeo, a lo mejor puede distorsionaros un poco. Más que todo quiero enseñaros cómo lo escucharían ustedes. No hay ninguna distorsión. El volumen del radiocassette estaba casi a tope, como pueden comprobar. Aprecian que el volumen lo he puesto a momento a tope, no hay ninguna distorsión. Eso quiere decir que es una ecualización o un sistema de regulación de tapa que es correcto. Hay gente que yo personalmente no me gusta ponerlo a tope porque hay un grado de distorsión. A ver si pueden apreciar su subwoofer ahora. Esto está montado con este tipo de música. Le enseño cómo es. Este es el subwoofer de la marca Hertz, ¿vale? El CBX 300. Ya os enseño el amplificador Alpine de 5 canales, que lo tengo aquí escondido. Vale. Es muy pequeñito, compacto, digital, que eso es muy interesante, este tipo de equipos de música. Bueno, pues si quieren alguna información o algún sistema de ayuda para poder ecualizar o enseñaros cómo podemos montar esto, no duden en escribirme o preguntar cualquier cosa. Y os adelanto que este subwoofer está regulado a 80 Hz para el tipo de grado que te puede dar este cajón, para que hagan mejor bombeo, presión en el coche. Hay gente que lo pone a 50, hay gente que lo pone a 40, hay otros que ponen a 120. Va a gustos. Entonces para mi gusto y para este tipo de coche y este tipo de subwoofer me va mejor a 80 Hz. El radiocassette ya está regulado también para 80 Hz y es muy importante también que las puertas puedan regular con la tapa potencia los hercios, para que os den una presión, una calidad que tiene todas las notas y poder apreciar bien el sonido. Cualquier duda, cualquier cosa, no duden en escribirme y yo, agradecidos, le contestaré lo que haga falta. Un saludo y gracias por visitarme. Adiós.